bagian konektor sama steamer. Ini garansi berlaku untuk 6 bulan setelah masuk pembelian. 1 kali penggantian spare part gratis. Garansi berlaku 1 tahun setelah masuk pembelian dan dapat 2 kali penggantian untuk garansi spare part 40%. Jadi servis gratis seumur hidup, tapi mungkin untuk spare part tetap bayar. Oke, ada soketnya 3 buah, ada manual. Ini sepertinya kaki-kakinya ya. Ini tabung buat isi sabun, buat cuci salju ya. Ini diisi sabun. Kaki-kakinya, selang air buat nyambung ke keran atau ember. Ini selang steamernya buat cuci. Ini nozzle, ada nozzle-nya. Ini steamernya. Ini ada 2 jenis, satu buat cuci manual, satu buat pakai tabung ini buat cuci salju. Yang terakhir dia mesinnya. Oke, kabelnya lumayan panjang ya. Ini nggak terlalu besar ya, bisa besar ini aja nih. Lakoni, dayanya 550 watt. 550 watt. Ini buat jadi ya, ini air masuk di depan, nah untuk air keluarnya dari belakang sini. Oke, jadi sekian dulu unboxingnya. Nanti saya akan buat review untuk cara penggunaannya. Oke. Oke.